ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills yukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntubwate showroom asura achabwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo enkale iyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntubwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala buna bonelia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green ubutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kwa gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kwa gukwerera amabwate yu akomenya sigika ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yegotoka se enyumba ya Ouru Complex imiyumucho gobusongo eyerange neduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyere ange nebengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Vipi mbona mbota hapa nini shida? Unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukavaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi. Oya, Omboi. Sikiliza nikwambie. Bi mkubwa anapata tabu kinoma kumsomesha ubinti. Si unanielewa? Mimi napambana kinoma na kaba huko mzee kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri. Afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize. Kuna wanawake wangapi uko wanajiuza? Mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo. Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Mwanchi omulirero Gatembe TV kyonga chinsaibere kitariki 5 mutinyi noyo gatano nalimo omwaka 2025 abakatoliki rero bari gucengera lituko lya Pentecost kyorokera linga ekero amatuke 40 aerire nyuma ye Pasaka muikomo chenu ogakira abatumwa gukwarigania sinchira ya bene twesangie nabo igoto betu kwimanya oyo gotokonya sense miri bimanyirero igakorokwa nga Ven Nyaboke Eliane Authentic Denis Ouru. Obosombi ni gobwatine na separa ya kisistotike mambia lero eye magega yo mubasukano mubebwe para oyobwaterania enisan matatu
abo asekagire nga abantu basiria obugima bwabo chinga kia bande bagenderete kurwanirira amagima abo ase Kinyagitari ao ime ye county ya Kisii. Ntubunage Tembe TV nigo tugutumengora yetu ya bene guchiasi chiamate echichiasiria abamwabo nabo igo okubwena kwa bwango asibali bagenda tukurwanirira ubugima bwabo ase Kinyagitari ao kurua keroka togende paka sensemo ya Kitutu chache asaba menyi benseme iyo bali na kelia bakogokera eye magega yo musamaliumia wakili Joshua Makori Nyarenchi esokiana kuigurira abantu chinsoko ao jira chikokonya abamenyi benseme iyo asokonyora amache amaya naboiga makenonoku muri Kitutu Daniel Ontiri na mange igoro yoroboti urwo ase taro ye magendero na gusire bikundi ao n'abantu bene abo bale n'oburemero ao ase bunge ya Kitutu Chache North ase county ya Kisii wakili Joshua Makori Nyarenchi umweberwa wekenyero kya Nyabworoba nigo mapema lero atarera na kwigure nyumba yagacha hasomosa oyomo kurwa ase kenyero kyemanyi ikegotoka Nyakongo ase wodi ya Sensi oyole n'oburemana nigo abire kamenyete nyumba asale gotwerwa na kurara sabe kenyureke ina agachirete umwana okurukuburwe nyomba mwana okojeta bwate nyomba naende abakenyero bakateba kanera asirwe igorende nyombe yekagacho yabikirwe mirango yaomirwe igerete yale komenywa lakini ndi bono mwana oyoburu tabwate gitanda naronga tiamoletere gitanda ni mattress elinde no burangeti nimanye tinge ibitari byonsi bya twekera nikiregento lakini ndi nimanye tinge ibina bya chakoma konya ansobugima nabo igo anyare nere kwegendereria ukwana chinga kecho Nyarenchi igo akwanero kugania kugosira kurenkoroime ateri kurigereria haso monta kurwa gwetera somoyo bugwanja haso gosira masomo chikanisa egati yebinde egetambokero abamenyi benseme yobo igo bagokera ogokonya kwagache nyombeye kwagachane nyomba chinyinga lakini ne yeme achiri chinyinga na agachire asenge njo gosira banta sebinyoro iko na tebiri ngambi ya mono banyakenyora ase nanjo ko ngarigania linde ko koranga ko bakaro linge nyombe ya erire nendo mwana yanyara ko soyemera nyara ko menyororo atokora ira mangana maya sukwa gachira mwana uyo buru na komara tere bintu bya nyombe bya gutumika igo twere ngambi ya mone kiara na magendera maya nandi twamusabere Nyasaye amusini agendera ko kwanya abande boigo no ko bako kwanya Nyasaye ko bai amone atokonyine nje no munyakenyoro gaiga okorire buya okonyiro mwana uyu nantu twarorire mbuya aso gukuru mochando wa mache hasa bamenyi bakonywa mache hata ikerete birengo biganire kabochenu Nyarenchi nigubigo haigora chinsoko ao echiaga chagwetera se homoyo bugwancha egatiabo ase wodi ya Kegogi wodi ya Marani nelia ya Munyero ase kenyero kiarion soti obuya warache kogokerwa nabamenyi bensemeye oyo tororere tamabera mange muna ntu abangina tu achire roje toko bujere bisanda musiko tu abuje binyinyi tu aira nyomba akarwe chikumu yongo toroseria amaje aiga negagocha chinga kiboigo Nyarenchi mapeme ikiga asire na kuolera boroki wa chiminye na 50 uniform chonsi ase skuru yoboroso ya Sensi unencheremo boigo yugukini birengo bya masomo igondo mugakiri asenge nje nasometega kurubudire gaseni kya Tembe kurega se county ya Kisii litraining ngorko Daniel Ontiri
Abaibuli nigo baburiwe kubarinda na kubasomia abana banyaruka bunenchira yemo yokwene kinga e community ngogenderere gukina buya. Ayo nigo akwaniro mu women rep bwe county ya Nyamira musubati Jerusha Mumanyi ujore nko yakwana yokorwa ase county ya Nairobi asabayigo aburire buna kisegi kya nyumba na kirocho njuwanta kurigererwa nako kyanigwa esegesa ku kyomugusini. Genda menyaye bye nanye nayo masaje nyagokoro mukungu abere mubega gukora kirari tuko bagukura naye motebi nabono karana ara gutira umutyoyu ganda genche koro usuburu rwa bwa keye ibaga mukorwana mukwe gutiga abana bacande semanyenye bakabana asira asa umwana w'umunyaruka undi wensi yaso umwana w'umunyaruka arasenka itari kinga kiciri abana abanyaruka bagusirirwa tiga abana abanyaruka baende school ka abana abanyaruka ribaga nonyensi yasabuna baona turigiri cyo cyori buri mutu abasubati yasoke erinde nayo mu kiyegesa kuburu kere nenga kiense yakire kera una turega igani gotoro cha basubati abange bone nesegete nene narorire muna county chinde abasubati baroba bori tibirugo byo bucumbe una busiyari moroche basubati mbari kwa bukinyi mbari kwa bubiroge bone nesegete rega igatwakire korora bune bisako bindi byeta abasubati ribaga nenturinde to kwira ribageri batebya mito mwa mugusina kiti gato abana abanyaruka ribaga n'abasubati bonsi erinde basoke isiko erina marubati nigesa kujito ibiri cha Nyamira na Kisi ase na barabu ogochora basubati koira enafasi yeje ya leadership togwakera Nyasaye mbiyamono nande no mweshimiwa itwa kwanire gaiga ogosegeta abasubati gwesokia egere na barabu kwenyorera space yabo ase leadership na ase emergency we county ya Itoch county chaito ibere Nyamira na Kisi. Tugutigana na roboti oruo togenda se county ya Kisi naenda sensema ya Kiumbu asaba menyibe wodi iyo baburirie serikali kwene kinganku baroserire epara iyo ya rekanire kwanyuka nigabamenyi abo bamomochire mu contractor aturi bagario korosie pare iyo asikari bagotabanga nigari metego ika engegu ekerebono kiaretire umuchando nonye nukole Maria obosombi na incheserie tangoro kwa getunobiri umugakore bwekenyore kegaiga gosumbogete na bona magore ganyarete basinyire ne pare ye ko na kina ete gaiga omwesimi wa chanda noroje polling station yao no ere gari itaro nto tokuganetio otokonye incho tokonye se ngakie abona abangina bari kurwana abaweta kurugaiga ya toiro bokongo bagatwanyorira no bwobo bwo kogenda guchie echiro na bana baito bagweta guchie skuru bonsi banyorira obwobo bono bana bakali kwenda skuru buyaigo omana togo sabo mugambi ito bagambi baito bansi poi na arati tokonye pare yiga emonyarosi abana baito bachere skuru na abandi togende biasara no ane bigi no chigweti abali mochi weche skuru bona to sinjire nga to gotiga abana mbagende skuru na abali mumbacha eserikali yeito tokonyere pare yiga ni geto konyete binte binge no ane chigali chigo sombe mechange korosi skuru chasinyurwe to bane skuru ya teri korosiwa amatuka mange twarire goro yepareye umweshimiwa Steven Michoma yole maifate kera lenge moyo na temete komenteni yepareye agacha gatigera mokwani yo kwana nyumo ko Charles Araka gocha bono epare yabere gego to bwo ba sense moyo go excavate maram na maram ye koruziwa mba ile conditions inga bakore backfilling bono yagerire yarire pare soria macha gutimbuka wa mwaka Steven Michoma ne basirete gatigete pare ya soko bagokwana abeire konye maintain ora turuna twabwatera nabantu baminto bense me ye litaro bono yaikire wachire paka nema tubwata marube kende nke ibya korekanire naringe koborio mweshimiwa janda nkora chore geti ari bone kware ntara bangina no ene suka no mochere bono this time tima iti ora eto ochelitaru mweshimiwa governor ayeneta eta ito ya Kisi county muno kora eta e paro ligereri ke ungu SMS mara mwere mire pare no chumna ya gure bono ya renti ogwo bano emba namba ligotira no nyemba ali mumbako genda chiskuru muna bono no ruete birasi bya ICT no nyene muchanga te yenjerera ete gocha
Egati yabagaka kurua ase ward ya Itibo eyereme constituency ya North Mugirango nigo bamuchirie omoseneta bwe county ya Nyamira omusike Eric Okongo mugeni asikeri bagotebanga niga kumoswana na omo MC bwe ward iyo Lameka Onyancha nigo baburirie omugeni agenderere okore mirimo ya area achore twakore chingaki omo MC iyo Lamek nera tebire buna na chikogendera gukorera bananchi egasi iri bamuchorerete wagaka baiga kurwase bunge yega ya North Mugirango na nene kurwase ewadi yega ya Itibo nigo beso kirikirali na kugendera komo chanene chinkwana chagenda kwa chiko watu kwa mono seneta bwe county ya Nyamira omoske Eric Okongo wana na kumiri Okongo mugeni abwata mangala ya matusi koja senana une nana ne bwata magoso gochie sare kabara basacha mba kurangira ni bachamu bakwa na mangana yae ninki yako moteberi na taisaini ogokore gasi mangana to kwa na igo to ya kwa dira singe jonga intuna barai anda baga kabe binyoro Okongo mugeni na arore buya na bari musani one enana gari musani one agukwane meye chinseme chigache wadi ya Itibo niko bagendere koba bakuboboli omoseneta agokore emirimo yawe bwikirano elio kurendere nengo ye county na atari kunyagochegia aba MCM eko ari umugavana ochoretwe okuruku hamusi kimwominyaribo n'abantu be county ya Nyamira bamuchorete utware kumusaba amusike amwe ambo time akore gasi yaye tingana rinde karo waikire kwarwanirie omonto bakeke wango agosinyire tari okorigide junior oyore the MCA of Itibo Ramek Square ngairande kwarwera Okongo ogochikurwanira nde Square Ramek Itibo ekora nere negasi yago kora ase county nigo bagendere boigo bakumobolia nyariko bagotwara maskani na nene gutiga kogosereria omu MC we wadega ya Itibo muske Lamek enana una nigarat kinyariko bagakumwira ase ekigambero ekarna igwanga agotebanga koirare nana koti ona bantu baitibo barabu bonsi pie ewodi ka koire nana kotini egochikura na chinyol koritu ya ona ayo musani one gento kora enana mutiga kirego akure tamu yae enda bra nyore mbiya gokora to momente yende onye goja gutosaba chikura 2027 tigama chesa ona gokora nyana boni go bajanire ko bagweotorana na kubwatuka engana buna abantu abanene abo gutumeka kunyara ko bagawikirania ebirenga byaye tibali abe chinseme chiga chitibona bigo gwakira etege aregati abantu abo egotebekana omuseneto agutara na barabo atenya kumnoka se wodi ya Itibo agorenta mabanda bangago chororo magotana abantu baitibo orenta malio gionda mangao magotana abantu baitibo ni intura tolega ni tandora abantu baitibo na bona gora chibisa chiri kwatubekirete gali goro chiobokora sikwa ngo mujango gali gusagara na sensemo yaye omuske Lamek enana uyo ikirana se kanisa ya mwemechi nseme chigachia ewadi ya Itibo nigo hagendera ko bagakurira ngana kunyara ko bagakubanikira bamenye ko sinseme chiga magendero asibaigo agendera ko bagagwake tege igoro ye chinkwane chagendera ko bachikobwato kwa mono moseneta for example so chile koti bunama da kwa dale koti bonsoya e ibono ne achievement ya ko bagalia kwa Nyamira naki na lete na koti kerere dina ko irande na koti kerase ko irande na koti otherwise jege ya konyi ndote umuangete mutakiye musu kigura sini asante sana egin kuripoteri gitaseni kikia wanchite kia getembe kurugige igas nseme chigacha ewadi ya Itibo imeye bunge ya North Mugirango county ne ya Nyamira inchigo nguru kwa Polycarp okara mwancho murigereria Yengetembe TV ekionga kia mugusi nyuranga alitko
manya. Fort Hospital nigekorania clinic kyabene asichinse mochikuwa cardiology, diabetology, gastroenterology, nephrology, internal medicine na clinical care. Tariki 13 na 14 cy'umutinyiga umukoyiga asenya gitari ya Medford asumuchi ubusungo. Tarere asenya gitari yo ere ase Kisi Hospital Road gusoba Keresimi ase number 0101-127. Consultation nechishiringi chiri busato chyoka. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanyibu na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video cheto boigo share n'abasani amune amate elyo baigokye bemanye na wesemya tubase kweba turn on a notification bell yani ekengere elyo onyari kubagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekinakyo ekeunga kyamamogusie. President Dr. William Ruto ni gorera kwa nire naende igoro y'umurobiri bwe serikali kuirania chigasi chia kazi mtani. President Ruto ni go atebire buna ni go naende umurobiri yo chigo cha kazi ntunda yende abo ase abasaya bange barachikonyora imirimo na gwekonya. Waheshimiwa, make sure vijana wa Climate Works tuko na vijana 20,000 tayari, tunaongeza vijana 30,000 ambao watafanya kazi, na hiyo tumetangaza this week, wiki hii imepita. So we want you to be involved so that we make sure that the young people participate. They participate in transforming Nairobi. Hawa vijana 50,000 tutakuwa na wao katika harakati hiyo ya kubadilisha city yetu ya Nairobi. Nataka pia niwaeleze, pia tuko na awamu ingine ya biashara ya vijana wa hapa Nairobi. Kila ward tunatafuta vijana 70 wa kuwapatia vijana na kina mama 70 wa kuwapatia kila mmoja wao 50,000 ya kuendesha biashara. Sikizeni vizuri, nimesema vijana ama kina mama wafanye biashara 70 kila ward, tuwapatie 50,000 ya kuendesha biashara. Tuko na program ya Climate Works ambayo itaajiri. Hiyo program ya biashara tutapata vijana 1,100 Kenya mzima wa kufanya kazi hiyo. So it's not just Nairobi alone, the whole country. Tutapata vijana 1,100 na kila kijana kwa hawa vijana 1,100 tutampatia 50,000 ya kuendesha biashara. Na kwa sababu mambo ni bottom up, si ndio? Si tunatafuta wale wako huko chini tuwainue, ama mnataka tufanye namna gani? Hawa wananipigia makelele, wengi wao wako huko juu, so wanipatie nafasi kidogo niinue wale wako chini. Governor bwe county ya Nairobi Johnson Sakaja ni gaburiria abantu bali bamenya tasi nyumba cia serikali kwene kingango akana bali chirent bunenjira ya moyo gusire serikali. Sakaja boigo ni garurege kuro gucia sabara ibande bali bagendete gwaka siasa okora siasa ciaba batariko na korama abande na boigo kulendera na maskani. Hizi nyumba zenye watu wanaishi za county sio zangu.
na sio zenu, ni za Wakenya. Mtu hawezi kaa kwa nyumba miaka 15 hajalipa hata shilingi moja. 15 years ama 10 years hujalipa hata shilingi moja, lakini mnataka services, mnataka hiyo pending bill ilipwe, mnataka takataka ichukuliwe, mnataka barabara zitengenezwe, mnataka madawa hospitalini. We must all play our part. We must all play our part. You know, it is not, you know, you can be populist saying tuache watu wakae tu. Then with the other hand, these MCAs have ward development fund. Every ward has a project that needs to be paid. We are doing our part as a county. We are pushing. Last year we had the record highest revenue, 12.8 billion. Haijai onekana Kenya hii from any county or from Nairobi. By now we have already surpassed that record last year of 12.8. We are now already at 13 billion and the financial year is not over. Even as we do our part, everybody must do their part. So all of those who stay in county government houses, no, they are not mine and they are not yours. They belong to all the people of Nairobi. I want to encourage all the leaders here, my MCAs, MPs, let us have that spirit of true humility. Even as you lead knowing that it is God. Romans 13:2 says, and I'm glad the youth leader said, Romans 13 says that there's no authority that comes that is not from God. Tuongoze watu na unyenyekevu ambao umetoka kwa Bwana. So isiwahi fika mahali hiyo kiburi siku hizi tunaona watu wanaongea nayo na matusi, haistahili kwa hivyo. We have one country that we want to keep together. We want to keep united. We want to keep, you know, a country that God loves, that our children tomorrow will still have Kenya. Ile mbio unasikia watu wengine wanaongea ni kama Kenya inaisha next week. We found this country and we will leave this country, but we want to live a better. Chumulina raichinsa chianga njire kumanyia senchira yobo ikiranu na kuliere iranga tubwatege ikaro kama kawa kama dawa bageni bane baikire studio ngokwandro muske boss Mairura BBM oyoro mu whip wikiama kiria kya UDA na boyigo nigaro mu MCA bwe wodi ya Masimba na boyigo muske Muracha Henry oyore majority leader asi county assembly ya Kisii Katambe gikaitari gitambe nkwirana torembeo tobe toko kwanira siasa au chijitutunge tibunege sakwa ne nkwano otaganirie komisi gostagwanira komo chano nyangake ekiagera abayiga gonko baruka chi boys Katambe. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingagi ogoswasa yigakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho teberie kende gensi uraganie bagoteberie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unabono babwate no corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakiranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Ouru Complex imiyumucho yigo busongo iyo irangani
ang'ene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure ang'ene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sechi namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwo atimisangirikano ya gisiasha